la mbuye wathu Yesu Kristu litamandike kuntawi zosatha. Ndikupitirizabe kulalikira uthenga wabwino pamutu wotchedwa kunena kuti adalipo enanso gawo 3. Mwachangu kwambiri tipita m'buku la Genesis chapter number 19 verse lake la 24. Biblia likunena kuti ndipo Yehova anavumbitsa pa Sodomu ndi pa Gomora miyala ya sufule ndi moto kutuluka kwa Mulungu kumwamba. Verse 25. Ndipo anaononga midziyo ndi chigwa chonse ndi onse akukhala m'midzimo ndi zimene zimera pa nthaka. Tipemphere. Atate mfumu yodzala ndi ulemerero, amene mudalenga kumwamba ndi kulenga dziko lapansi, ikupemphana Mbuye kuti mulankhule nafe monga mwakukoma kwa mtima kwanu. M'dzina la Yesu tapemphera, amen. Monga ndanena kale kunena kuti ndikupitiriza kulalikira uthenga umenewu pamutu wotchedwa kunena kuti adalipo enanso gawo 3. Biblia likunena kuti kudali dera lotchedwa Sodomu komanso Gomora. Dera limeneli linali dera limene anthu amayenda mu uchimo, limene anthu amachita zimene afuna, amuna kukwatirana amuna okhaokha, akazi kukwatirana akazi okhaokha. Adachita zambiri pa dziko lapansi, adayenda moyo wa uchimo, sadafuna kumvera Yehova wolenga kumwamba ndi kulenga dziko lapansi. Adachita zofuna zawo, adayenda moyo wakupha, adayenda moyo oledzera, adayenda moyo wa ufiti, adatengeka nalo dziko, sadafuna kumvera Yehova Mulungu wa makamu. Biblia likunena kuti Yehova kumwamba adakwiya, adapanga chiganizo chowononga Sodomu ndi Gomora. Biblia likunena kuti Yehova adavumbitsa moto pa Sodomu komanso Gomora. Wonse amene adayenda mu uchimo adawonongeka. Munyengo imene ankachita uchimo zidaoneka ngati zabwino, akamawuza kuti zisiyani sankafuna atasiyayi. Zidaoneka zokoma koma sadafune kusiyayi. Yehova adavumbitsa moto pa Sodomu komanso Gomora. Loti ndi banja lake adapulumutsidwa. Adalipo enanso a Sodomu adaonongeka. Nthawi imene ankayenda mu uchimo sadadziwe kuti Yehova awawononga. Tandipetsere wokondedwa msanga iwe. Ilipo nyengo imene ukamayenda moyo wa uchimo pa dziko lapansi pano, anthu akamakulalikira zimaoneka ngati akulongolola, akukusokosa, koma usakudziwa kuti chilango chako mchachikulu mbale. Adalipo enanso amene adayenda moyo wa uchimo. Adalipo enanso umenewo ndi mutu wa utenga wa tsiku la lero. Adalipo enanso msanga iwe, tandipatsala msanga iwe, machimo amene ukuchita pa dziko lapansi pano. Adalipo anzako amene adakhala ku dziko lapansi lili, adayenda ku dziko lapansi lili, adachita machimo, adayenda moyo oledzera, adasintha akazi, adali ndi mitala,
adali wokwatira adamva uthenga koma sadafune atalapa, adaenda nalo dziko lapansi, kudangochitika kuti adafa ali muchimo. Okondedwa ndikunena pano, akulira ku Hade uko, adalipo enaso machimo amene ukuchita wa mzanga, adalipo enaso amene adaenda moyo oledzera, amene adaenda moyo wakupa. Mzanga undimvetsere, adalipo enaso amene adachita zambiri ku dziko lapansi kuno, adaenda moyo wakupa, adaenda moyo wa uchifwamba, adalangizidwa koma sanafune kusiya, adamwalira anafa ali muchimo. Tikunena pano akulira ku Hade. Adalipo enaso nzanga iwe, adalipo enaso nzanga, adalipo enaso amene adakhala ku dziko lapansi, adali otchuka, adali nazo ndalama, amafutitsa mdziko, amafutitsa madera. Ndikunena pano adafa ali muchimo. Mzanga undimvetsere, dziko tikukhala ali ndilonyenga, moyo ndiwonyenga. Ukamakhala umafika poiwala kuti tsiku lina lake Yehova adzatenga moyo wako, umaiwala kuti tsiku lina lake Yesu adzakuitana mbale. Ndipo udzayankha mulandu mbale. Adalipo enaso machimo amene mukuchitawo, adalipo enaso, adalipo enaso, adayenda moyo wake omwewo, adachita machimo wake omwewa mukwachitawa. Tikunena pano ali kumanda uko, adafa ali muchimo, adalalikidwa kuti mama musiye uhule, sadafune kusiyayi. Adalalikidwa kuti brother musiye uchimo, sadafune kusiyayi. Adalalikidwa kuti bambo atasiyani mukuchitazi, sadafune kusiyayi. Ankalangizidwa kuti brother mukuchitazi nzoipa, koma sadafune kusiya. Ayi, adapitirizabe kuyenda moyo wa uchimo. Kudangochitika kunena kuti adangodwala mwatsitsitsi, popeza mkati ati ndidzalapa nkadzadwala kwambiri, koma kudangochitika kuti adangogwa ali kubafa kusamba. Ikunena pano akulira ku Hade, akulira ku Hade, akumalakalaka kumati, Ambuye mutangondilola pang'ono ndibwerere ku dziko lapansi, kuti mwina nkuthenga uthenga umene ndimaunyalanyeza uja ndikhoze kukalapa. Ambuye akunena kuti ayi, wako kudatha iwe, wako kudatha iwe. Zomvetsa chisoni kwambiri, likamalalikira tambiri sakufuna kumvayi. Ukundimvetsa chisoni mbale wanga, ukundimvetsa chisoni mbale wanga, ndikulirira iwe mbale wanga, popeza machimo amene ukuchitawa adalipo ena adaenda nalo dziko lake lomweli, koma adafa ali muchimo. Mzanga iwe, adafa ali muchimo. Mzanga iwe, adafa ali muchimo. Mzanga iwe, tabwerera. Yesu Kristo mbuye amakukonda. Haleluya,
Haleluya. Yesu Kristo mzanga amakukonda. Nipada kufera pantanda. Sakufuna kuti ukaonongeke. Akufuna ukakale nawo moyo osata. Mulungu sakufuna kuti apezeke olo mmodzi. Ora akapezeke kugahena. Koma anthu akapita kwa chifukwa cha kufuna kwawo. Adachita kusankha okha. Uthenga adaumva kudziko. Koma sadafune kulapa. Adalipo ena oledzera. Akapita kubhala amagulira mowa wina aliyense. Adalipo ena akapita kubhala nzimayi akayamba kuvina. Anthu nkumadziwa kuti kumauja afika. Akuvina kubhala. Ndikunena pano adafa ali muchimo. Ndikunena pano adafa ali muchimo mbale ukondedwa. Nzanga iwe ndikulirira ine kuti ubwere pamaso pa Mbuye wathu Yesu Kristu. Adalipo ena adachita somwezo mukuchitaso. Koma kotera kwake si kwabwino. Kotera kwake ndikoipa. Nabwerera mzanga. Nabwerera. Yesu Kristo mpuya akukufuna adakufera. Ambuye Yesu adakufera. Sakufuna kuti ukaonongeke mzanga iwe. Ndikulirira iwe. Ambuye wathu Yesu akufuna usakaonongekai. Nosamene mukufuna mutalapa. Ndikufuna mundisatire mauyawa. Munene kuti zikomo Ambuye Yesu. Nabwera pamaso panu. Mogonja ndimodzichepetsa. Ndikululukirani machimo anga. Iwe Satana. Ubale ndi moyo wanga. Kuyambira tsiku la lero kwata. Ambuye Yesu ndilandireni. Lembani dzina langa m'buku la anthu amoyo. Ndipo chotsani dzina langa m'buku la anthu ochimwa. M'dzina la Yesu. Amen. Mundilole ndikupempherereni. Ambuye ndikuwapempherera anthu anu. Muwalandire pamaso panu. Wonse amene akhala kuyenda mu uchimo koma afika povomereza. Ambuye Yesu alandireni. Lembani mayina awo m'buku la anthu amoyo. M'dzina la Yesu ndapemphera. Amen. Mzanga ukondedwa. Zimene ukuchitazi adalipo enanso. Ndikadakonda utalapa mzanga iwe. M'dzina la Yesu Kristo. Ambuye amakukonda. Amen.